Halo guys, jadi di tangan saya ini adalah sebuah mechanical keyboard gaming dari Red Dragon. Nah, seperti apa keyboardnya? Mari kita unboxing. Tapi sebelumnya, buat kalian yang belum subscribe, silahkan subscribe. Dan kalian sudah subscribe, mari kita let's go. Oke guys, jadi ini adalah keyboardnya dari Red Dragon. Dan di sini boxnya seperti ini. Dan di bawah ini adalah keyboard seharian saya, hari yang aku pakai saat ini. Dan di sini mau aku ganti pakai keyboard yang lebih minimalis ya, mechanical keyboard gaming dari Red Dragon. Dan ini penampakannya di sisi samping sini. Nah, ini ada ya spesifikasi, dan di belakang ini ada tertera bahasa-bahasa ya. Bentar, fokus. Oke. Seperti itu, dan ini masih segel. Di sini nggak ada apa-apa. Langsung saja kita buka. Aduh, kok susah. Oke. Langsung saja kita buka. Nah, kita dapat apa? Wih, iya, ini dia keyboard dari Red Dragon. Wih, ini keyboardnya. Oh, ntar dulu. Wah, ini ada apa ini? Wih, oh ini buku manual sama ada apanya ini, kayak kita taruh sini dulu. Dan di sini ada. Nah, ini dia guys, gratisannya. Kita keluarin semua, lalu kardusnya kita buang. Oke. Di sini kita dapat apa ini? Ya, kunci untuk ganti keycaps ya. Dan di sini ada apa ini? Bentar. Ini masih ada bubble-nya. Oh, ini adalah soketnya ya. Jadi soketnya seperti ini di dalam. Oke, aduh, tanganku kotor. Soketnya seperti ini. Mantap jiwa. Taruh sini dulu. Ini pinggirin. Dan ini guys, wih. Ini kabelnya, karena ini wired ya, belum wireless. Kabelnya ini Type C dan seperti ini. Ini Type A ke Type C. Sayang belum gold ya, atau ya pokoknya itulah. Dan ini dia buku manualnya, kita sisihkan dulu dan kita langsung ke keyboardnya. Kita buka. Cara, wih. Nah, ini perbedaannya guys. Keyboard. Aduh, bentar, soketnya di sini. Keyboard yang full size ini sama yang 60. Jadi cuma segini doang ya, nggak ada. Aduh, bentar. Jadi ini kalau dikliki seperti ini suaranya. Kalau yang biasa jadi seperti itu. Dan ini ada lubang Type C nya, dan ini ada rubbernya ya. Oke guys, jadi ini sudah dinyalain dan seperti ini ya. Gila, gokil. Untuk ganti ininya gimana? Ganti apa ini? Untuk ganti like-nya gimana? Ini sama. Wow, ini yang gelombang ya. Wih, gokil, ini banyak nih. Nah, ini yang ya gokil pokoknya. Wih. Banyak guys. Wih, gokil. Ini seperti percikan air. Wih, ini keren lagi nih.
Jadi nah seperti ini. Kalau mau kita jalan seperti ini tadi, ini stay. Nah ini modenya banyak. Ini kalau di ini disentuh dia gini guys, ini acak-acakan, pokoknya banyak lah, keren kan. Nah wih ya, apaan ini kok gokil. Ini yang oke, jadi seperti itu, mantap bukan? Jadi bagaimana menurut kalian untuk keyboard yang satu ini? Apakah akan mengganti daily life kalian? Oke, bisa begini, mantap banget. Dan terima kasih, pokoknya seperti itu baru unboxingnya, tapi untuk sepertinya nggak aku review ya, tapi cuma ya gitu-gitu doang lah ya. Dan terima kasih buat kalian yang sudah nonton sampai akhir, dan see you next time, bye bye.